Sawubona Khunjuliwe. Ngicela sikhumbule nje nalokuthi uyati tinsuku tetfu tincane lamhlabeni. Livi leNkhosi litsi kumiselwe kutsi umuntfu afe kube kanye. Maye kuhle kufa. Yebo kuhle kufela eNkhosini, kepha kuhle kuhle nekufa ucedze libanga lakho, ucedze umsebenti wakho. Makungathiwa uyahamba nje lamhla, yini lekungathiwa uyicedzile wena? Mangabe bewusengakacali, akube sikhatsi, akube lilanga la ucala khona loko latsi Pawula ngize ngikubambe lengabanjelwa kona. Nasi selusuku sakavuka udle. Ngicela kukuhlephulela. Asibuyele kuye Samuel wekucala sahluko 22 eh verse 1 na 2. Davide wesuka eGathi wabaleka wayawubhaca emgedzeni wase-Adulamu. Batsi kube bakuve loko bomnakabo nebakubo behla baya kuye. Kwatsi bonkhe laba bebahluphekile nalabebanetikwelede nalababenganeliseki babutsana kuye, waba ngumholi wabo. Kwaba ngemadvodza labengaba ngemakhulu lamane. Cabanga labo bantfu banebantfwana, banebafati, lamadvodza lawa. Davide sishito lokutsi uyabaleka, usolo uqoshwa nguSawule. Kepha naku lengifuna sikubuke, ngesikhatsi ngabe bomnakabo batsi ehhe, yekela kuphapha Davide, hambe etimbutini. Sakutjela satsi ufunani endzabeni yebuholi. Esikhundleni sekutsi bente njalo, bayamlandzela. Kanye nanaba bantfu labahluphekile labanetikwelede bayamlandzela bamenta umholi wabo. Akekho kuphalesi, akekho e-ofisi, usemhumeni. Li-ofisi lakhe lisemhumeni. Kepha kunebantfu labamlandzelako. Ngoba kunentfo lekhona kuDavide nkhosi yami, noma ngabe uyacoshwa ubaleka njengenyamatane, kepha kunentfo lengeke itsatfwe ngumuntfu kuye, buholi Nkulunkulu labubekile kuye. Uyati sipho saNkulunkulu lesikuwe, sipho lesingadzingi nelihhovisi lelikhulu, noma ungaze ucoshwe kulabanye, noma ungasuswa, noma ungatsi ungabitwa ngamaphi emagama, kunentfo lekuwe lengeke iguculwe ngumuntfu. Kute nemihlangano lengaba khona, kute naboSawula labangaba khona labangasusa sipho Nkulunkulu lasibekile empilweni yakho. Akunendzaba kutsi ukumuphi umhume nyalo. Angiyati akakho i-Adulamu kutsi ukuphi vele. Ukuphi umhume la Sawula kuxoshwa wakubeka khona ukuphi? Kepha ngicela kutsi ungesabi. Noma ngabe uvaleleke kuphi, ungabe uzama kuphuma, kukhona bantfu labatawuta kuwe. Kukhona tintfo letitawuta kuwe tikukhandze kulowo mhume. Ungasakhononi. Vakalisa lihubo lekubonga Nkulunkulu kulowo mhume lokuwo. Ngoba Nkulunkulu uyayati indlela loyitsatsako. Ungakaphumeli esihlalweni, ungakaphumeli ebuholini, ungakaphumeli entweni lenkulu letawubonakala, ucala emhumeni, kepha ngeke ufele khona. Indlela yendlula ekhaya, indlela yendlula emhumeni. ingakafiki esihlalweni. Mangabe sewusemhumeni ubokwati kutsi sekuthutane lapho uyakhona. Sale uva tinkhukhu tangakhona setikhala ngoba umhume usho kona kutsi sekuyabheja kuyasa. Amen.